Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑх сунатӑп пурне те. Ҫак самантра Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи «Ир пулсан» кӑларӑма курса киленме йыхравлатӑп. Ҫитес вӑхӑта та пирӗнпе пӗрлех ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн. Сирӗнпе пӗрле ҫак ире пуҫлаканӗ эпӗ, Мария Самделова. Васкатӑп кашни телекуравҫӑна савӑк, лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелемешкӗн. Ҫӗнӗ эрнене, ҫӗнӗ куна, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ире пӗрле кӗтсе илесчӗ. Енчен те эсир пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинче пулсассӑн, эпӗ чи телейли. Сире савӑк кӑмӑл парнелесси, сирӗн куҫсене ҫунакан хӗлхемпе чӗртесси, вӑл манӑн пысӑк тивӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Урамра кӗркунне хуҫаланать. Эпӗ сӑнатӑп та, кӗр тапхӑрӗ вӑл, йӗпе-сапа тапхӑрӗ. Нумай телекуравҫӑн, нумай ҫыннӑн чунне темшӗн тунсӑх авӑрне йыхравлать. Ҫапах та эсир ҫак авӑра ан ҫаврӑнӑр, яланах йӑл кулса, савӑнса, пурнӑҫа юратса пурӑнӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑнласах та, урамра кунсеренех ҫумӑр ҫӑвать, ҫавӑн пекех йывӑҫсем те ҫаралса юлчӗҫ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн кӗркунне пӗтӗм тӗнчипех хӑйӗн тилхепине алла тытса ҫӗр ҫинче кӗр тапхӑрӗ хуҫаланнине пӗлтерет. Ҫапах та ҫак тапхӑра та эпир юрататпӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр, ҫут ҫанталӑкӑн начар ҫанталӑк та, начар ҫулталӑк вӑхӑчӗ те ҫук. Ҫапла вӗт. Чунри тунсӑх та вӑл темӗнле юратуллӑ тунсӑх пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та урамра тӗксӗм ҫанталӑк пулсассӑн та пирӗн студири пек сирӗн кил-ҫуртра яланах ҫутӑ пултӑрччӗ. Енчен те, енчен те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир кӑшт сӳрӗк кӑмӑлпа вӑрантӑр пулсассӑн, ман шутпа ку темӗнле пысӑк кӑлтӑк мар, темӗнле пысӑк йывӑрлӑх мар. Пирӗн сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемелле тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑмра юрӑ сире валли, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫурхи хӗвеле ӑшшӑнах пӑхсассӑн илем кӳрет вӑл пӗтӗм таврана. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑванпа ялан пӗрле пулсассӑн ҫавра сӗтел йӗри-тавра ларсан янравлӑ купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Янравлӑ купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Хыҫалтисемпе пӗрле. Кунсем иртеҫҫӗ, вӑхӑчӗ шӑвать-ҫке ҫак ҫӗр ҫинче эпир хӑнара. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Янравлӑ купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Янравлӑ купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Айора пурте пӗрле алсен ҫӳрери ҫӗклесе тӑрмӑрсем. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле. Юрлас килет тулли кӑмӑлпа, юрлас килет тулли кӑмӑлпа, юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Yeah! Кӗрхи кичем кунсенче илемлӗ юрӑ-кӗвӗ вӑл эмел евӗрех, ҫапла вӗт, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Вӑл кӑмӑла ҫӗклет, вӑл чуна сиплет, вӑл пурӑнма хавхалану парать, вӑл чуна ӑшӑтать, ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевсем патне малалла талпӑнма хистет. Ҫавна май эпир те урамра кӗр хуҫаланнӑ вӑхӑтра Денис Антипов шӑрантаракан «Ҫурхи кӑмӑл, ҫурхи хӗвел» ятлӑ илемлӗ юрӑ итлесе килентӗмӗр. Чӑнласах та, урамра кирек епле ҫулталӑк тапхӑрӗ пулсассӑн та сирӗн чунра, сирӗн кил-ҫуртра ҫуркунне пулмалла. Яланах сирӗн чӗрере ҫуркунне ешертӗр. Яланах сирӗн чунра хаваслӑ та лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫалантӑр. Ҫак кӑмӑл-туйӑма парнелесчӗ. Кашни телекуравҫӑн чунне, савӑнӑҫ хӗлхемне ирсерен вырнаҫтарасчӗ тесе тӑрӑшатпӑр та эпир. Тепӗр хутчен пурне те, пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑм эфирта, апла пулсассӑн эсир хӑвӑр хастарлӑхӑра Чӑваш наци телекуравӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче те палӑртма пултаратӑр. Чунри, чӗрери чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене, паллах та, вырнаҫтарса. Мӗн пирки калатӑп-ха эпӗ? Ирхи ӑшӑ саламсене сиртен ҫав тери кӗтнине аса илтеретӗп. Апла пулсассӑн вӗҫтерӗр. Вӑхӑт иртсессӗн эпир тӳрремӗнех уҫӑ эфирта сирӗн ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе паллаштарӑпӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса вӗсен сӗнӳ-канашне итлесе пӑхар-ха. Такасем паянхи кунтан хӑйсем валли тӗрӗс пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Ҫак кун шутламасӑр ан калаҫӑр, мӗншӗн тесен паян сире пула сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсем тавлашуна кӗме пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсемшӗн паян тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм пулса иртет. Ҫак кун вӑкӑрсем хӑйсене йӗркене кӗртмешкӗн тем тума та хатӗр пулаҫҫӗ. Паян канлӗ пуласса ан шанӑр. Йӗкӗрешсем, эсир паян кирек камран та пулӑшу ыйтма пултаратӑр. Ҫак кун сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Анчах та сире сив сӑмахпа ҫилентерекенсем те тупӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем асӑрхануллӑрах пулма хушаҫҫӗ. Раксем паян кама та пулин пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫавӑншӑн вара раксем пулӑшнӑ ҫыннинчен те савӑнӑҫлӑрах пулӗҫ. Раксем паян сӑпайсӑр ҫынран сив сӑмах илтеҫҫӗ. Арӑслансем, эсир тахҫанах хӑвӑра ҫывӑх ҫынна шӑнкӑравлама шут тытнӑ, анчах та темшӗн паянхи кунччен хӑяйман пулсан, паян ҫак ӗҫе пурнӑҫлама питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсем паян арӑслансене ӗҫре питӗ тимлӗ пулма хушаҫҫӗ. Хӗрсем паян пӗчӗк чухнехи пекех ырӑ юмахсене ӗненес килсе каять. Ҫӑлтӑрсем ҫак кун сире укҫа-тенкӗ енчен перекетлӗрех пулма хушаҫҫӗ. Хӗрсен пурнӑҫламалли ӗҫ нумай пулать, анчах та вӑхӑчӗ ҫитсех пымӗ. Тарасасем, сирӗн патне ҫынсем пулӑшу ыйтса пычӗҫ пулсассӑн, пулӑшӑр. Мӗншӗн тесен тепрехинче вӗсем сире йывӑрлӑхра пулӑшӗҫ. Каҫ кӳлӗм сире вӑрттӑн парне кӗтет. Скорпионсен кунӗ паян питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Хуть мӗнле ӗҫ те вӗсен аллинче выляса ҫеҫ тӑрӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫак кун нимӗнле ӳсен-тӑран лартма та сӗнмеҫҫӗ. Ухӑҫӑсем, хӑвӑртан айвантараххисене ан кӳрентерӗр. Паянхи куна лайӑх планлама тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесен сирӗн паян чылай ӗҫ пурнӑҫламалла. Паян тумалли ӗҫе ырана хӑварма хушмаҫҫӗ ваттисем. Ту качакисене паянхи куна ҫӑлтӑрсем ҫемьепе уҫӑ сывлӑшра ирттерме хушаҫҫӗ. Куна ҫапла ирттерни сире кирлӗ мар шухӑшсенчен тасалма пулӑшӗ, малалла пурнӑҫа планлама хавхалантарӗ. Шыв тӑкансем паян пӗр хӑрамасӑр ҫынсене хирӗҫлеме пултаратӑр, мӗншӗн тесен паян сире туйӑмсем улталамаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫывӑх ҫынсемпе ларса чунтан калаҫма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем паян хӑйсен кунне ним тумасӑр ирттерсе яраҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсен пуҫӗнчен тинех питӗ пысӑк шухӑш каять. Анчах та ытлашши савӑнса каймалла мар, малалла та ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшмалла. хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тумалла пултӑрччӗ сирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир вара малаллах каятпӑр. Илемлӗ, чуна тыткӑнлакан, ҫав вӑхӑтрах тунсӑх авӑрне пытаракан кӗр пирки калаҫас килет. Мӗншӗн тесессӗн юратнӑ ӗҫе васкатӑн та пӗтӗмпех сӑнатӑн. Урамра тӗрлӗ тӗслӗ пин хӗмпе ҫунакан ҫулҫӑ сарӑлса выртать. Паянхи куна илес пулсассӑн кашни ҫулҫӑ йӗпе-сапаллӑ. Мӗншӗн тесессӗн кӗр хӑйӗн кун йӗркине ҫумӑр ҫутарассине те тӗксӗм ҫанталӑкпа кашни киленекене пуянлатассине, савӑнтарассине те, ҫавӑн пекех вӑрттӑн хӗвелне кӑшт кӑтартса илессине те кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та кӗр вӑл асамлӑ ҫулталӑк тапхӑрӗ. Кӗр вӑл хӑйне евӗрлӗ пысӑк вӑрттӑнлӑх тесе калас килет манӑн. Кӗр ылтӑн куҫҫульне тӑкать. Йӗрет сив ҫумӑрпа пӗрле. Те тунсӑхлать, те тарӑхать, мана пулӑшас килет ӑна. Чӑнласах та кашни телекуравҫӑн кӗркуннене ҫумӑр ҫунӑ чухне ҫак ҫумӑра хӑвӑртрах вӗҫлеме пулӑшас килет пулӗ. Чунра тунсӑх чухне вара ҫак ҫумӑра ытларах ҫутарас килет пулӗ тетӗп. Мӗнех, кирек епле ҫанталӑк, кирек епле ҫулталӑк тапхӑрӗ, кирек епле кӑмӑл-туйӑм пулсассӑн та пирӗн ир пулсан кӑларӑм пур. Апла пулсассӑн пирӗн пӗтӗмпех улӑштарма пулать, пӗтӗмпех йӗркене кӗртме пулать. Эпир пӗччен мар, эпир нумайӑн, ахаль каламаҫҫӗ-ҫке халӑхра, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пӗр ҫын сурать, типсе пырать, пин ҫын сурать, кӳлӗ пулать теҫҫӗ. Апла пулсассӑн пӗрлӗхре вӑй пултӑрччӗ. Кашни ҫӗнӗ кун пире лайӑх, савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланччӑр. Ир пулсан кӑларӑм, кӗтнӗ кӑларӑмсенчен пӗри пултӑр. Ҫавӑн пекех вӑхӑт иртнӗҫемӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ эпир сирӗн ӑшӑ саламӑрсене те уҫӑ эфиртах пӗлтерӗпӗр. Сирӗн ӑшӑ саламӑрсене уҫӑ эфиртах тӳрремӗн вуласа парӑпӑр. Ҫавӑнпа та эсир васкасассӑн ӗлкӗрме пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айне хӗрӳл те ӑшӑ салам сӑмахӗсене сиртен кӗтетӗп. Васкӑр, эпӗ те васкатӑп сире илемлӗ юрӑ парнелемешкӗн. Вӑййа тухрӑм каҫхине, ҫыхрӑм пурҫӑн тутрине, ҫӳллӗ хитре пушмакпа чун савнине астарма, ахах терӗ куҫӑма, мерчен терӗ шӑрҫама, кӗчӗ вӑрласа ҫӗрле, килӗшмерӗм амӑшне, эс пулас ҫук хуняма, ан ятла-ха ывӑлна, сан ывӑлупа ҫӳрерӗм вӑхӑт ирттерме кана, кӑмӑллӑ усаллишӗн, сан ывӑлна тухас ҫук, пӗр каҫ тӑнӑ каччишӗн, пуҫӑма ҫухалас ҫук. Тухрӑм вӑййа каҫхине, хитре кӗпе тӑхӑнса, кӳршӗ ялӑн каччине чӗнтӗм пӗрле ташлама. Илсе пар мана савни, лакированный туфли, чи пахи те чи хитри, пысӑк ҫӳллӗ кӗлелли. Паллашас-тӑк паллашас, хитре сумлӑ каччипе, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, пуян патша ывӑлне. Пултӑр вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫутӑр ҫумӑр пек, ҫурчӗ тӑтӑр ялкӑшса, хуньӑм пӑхтӑр савӑнса. Каҫхи уйӑх ҫутатсан, тӳпене ҫӑлтӑр тухсан, шӑратаҫҫӗ юррине хӗрсем вӑйӑ картинче. Каччӑ мана кӑмӑллать, ӑсатнӑ чух пӑлханать, антӑхмалла чуптӑвать, качча тухма васкатать. Асрай тӑракан утӑр, тупри кӗлли чалӑшать, ман савнине ан сиветӗр, мана ҫеҫ вӑл юратать. Пӗлместӗп кукӑль тума, ан ятла эс хуняма, ывӑлна тата мана, килте пӗрле пурӑнма. Пурӑнас-тӑк пурӑнас, хитре тулӑх пурнӑҫпа, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, хамӑн савнӑ мӑшӑрпа. Вӑл ман вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫавать ҫумӑр пек, чӗнтӗрленӗ шур крыльца, тӑрать пирӗн ялкӑшса. Маларах Елена Иовлева пек савӑнса та йӑл кулса ирттересчӗ ҫак эрнене те, паянхи куна та ҫак ире те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫавӑн пекех Елена Иовлева пекех хаклӑ та ҫывӑх юратнӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калама та манас марччӗ мӗнлерех. Пуҫ тайса тав сӑмахӗ каларӗ ҫапла вӗт. Халӗ те тав сӑмахӗ, ӑшӑ сӑмах, юратни пирки пӗлтерме васкаҫҫӗ пирӗн телекуравҫӑсем ВКонтакте социаллӑ сетьри Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче. Надежда Бибукова ҫапларах ҫыру пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр тенӗ, сывлӑх сунатпӑр сире те. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ иртсе кайнӑ тутлӑ пӗҫерекен поварсен кунӗ ячӗпе саламласшӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Васильева Светлана Витальевнӑна тата Муркаш районӗнчи Ярапайкасси ялӗнче пурӑнакан Васильева Валентина Семеновнӑна саламлатпӑр. Вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем яланах ҫитсе пыччӑр. Салампа Бибуковсен ҫемйи тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр, чӑнласах та ҫак кану кунӗсенче тутлӑ пӗҫерекенсем хӑйсен пурнӑҫне апатпа, ҫавӑн пекех повар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнисем професси уявне паллӑ турӗҫ. Сирӗн ӗҫ питӗ йывӑр, ҫапах та питӗ тутлӑ тесе палӑртас килет. Саламлатпӑр сире иртсе кайнӑ поварсен кунӗ ячӗпе. Малаллах куҫатпӑр. Мила Трофимова ҫырса янӑ ҫырупа паллаштаратӑп. Ырӑ ир, Мария, хӗрӳллӗ салам пурне те те сывлӑх сунатпӑр сире те. Хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Эпир паян хамӑр хресна хӗре ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Елена Григорьева. Яланах сывлӑхпа, телейпе юнашар пыма сунатпӑр. Юнашар ырӑ ҫынсем хушшинче пул. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пире яланах илем кӳрет. Санпа юнашар пире питӗ лайӑх. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Аҫупа аннӳне тав, сан пек лайӑх хӗр ӳстернӗшӗн. Ачусенчен ыррине ҫеҫ курмалла пултӑрччӗ санӑн, питӗ хытӑ юрататпӑр тенӗ. Эпир те ҫак ӑшӑ салам сӑмахӗсем ҫумне хутшӑнатпӑр, мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫак ӑшӑ саламсем кирлӗ ҫӗре ҫитрӗҫ те ӗнтӗ. Ҫапах та паянхи ир манӑн ҫӗнӗ эрне пуҫланнӑ ятпа мӗнпур телекуравҫӑна саламлас килет, лайӑх, савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелесе юрӑ парне тӑвас килет. Хӗвел ансан, тӗттӗм каҫ ялкӑшсан, сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе шур сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑлӑну ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑлӑну ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ҫуралнӑ кун ман паян кӗтнӗ кун, сана чӗнетӗп. Чунра телей чечексем капӑр тум, сана кӗтетӗп. Пӗрле пулма ӗмӗрех иккен чух тупа та тунӑ. Юратупа ырлӑхра пурӑнма пулӑштӑр Турӑ. Ах, сан йӑлӑну ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Хӗвел умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳллӗ тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳллӗ тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатӑп. Ман ҫинче, ман пит ҫинчи йӑл-кулӑ тӑрӑх эсир тӳрех асӑрхарӑр пулӗ. Чӑнласах та, пирӗн тӗпелте паян хӑнасем. Ҫавӑнпа чун савӑнать пулӗ. Эпӗ вара пит ҫинче йӑлтӑр кулла. Култарма ӗлкӗрейместӗп, вӑл хӑех кулать, савӑнать. Чӑнласах та пирӗн хӑтлӑ студире ҫав тери пултаруллӑ хӑнасем пуртан. Паян эпир ҫирӗп сывлӑх пирки, паян эпир спорт пурнӑҫӗ пирки калаҫӑпӑр ир пулсан кӑларӑмра. Ҫавна май хамӑр тӗпеле тӗнчери каратэ конфедерацийӗн председательне, Раҫҫейре каратэ федерацийӗн президентне, сакӑртанлӑ каратэ ӑстине, Раҫҫейри Тухӑҫри кӗрешӳ мелӗсен спорт маҫтӑрне Вячеслав Александров Александрович Тимофеева йыхравларӑмӑр. Ҫавӑн пекех каратэ енӗпе тӗнче чемпионне, Европа чемпионне, спорт маҫтӑрне, вӗрентекене Руслан Анатольевич Николаева пирӗн тӗпеле чӗнсе илтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ хӑнасем. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир паян пирӗн патра? Лайӑх, лайӑх кӑмӑлсем пирӗн. Питӗ лайӑх. Питӗ хавас сире курмашкӑн тав сӑмахӗ калас килет. Вӑхӑт тупса ӳркенмесӗр, хирӗҫлемесӗр ир пулсан кӑларӑм тӗпелне килнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗлетӗп, спортсменӑн пурнӑҫӗ вӑл ҫав тери йывӑр тесе калас килет. Анчах та йывӑр тесессӗн спортсменӗсем манпа килӗшмеҫҫӗ. Эпир хамӑр ҫак йӗркене суйлатпӑр теҫҫӗ. Сирӗн кӑмӑл-туйӑм лайӑх пулсассӑн, эсир паян пирӗн тӗпелте пулсассӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Мӗнле хӑйсен ирне пуҫлаҫҫӗ-ха спортсменсем? Яланхи пекех ӗҫпе. Миҫере? Мӗнле вӑранатпӑр, ҫавӑн пек ӗҫле пуҫлатпӑр ее. Вӗрентекенсем мӗнле пуҫлаҫҫӗ хӑйсен ирне? Эпӗ ӗнтӗ хамӑн ачасене, вӗренекенсене пример парас тесе ир-ирех тӑрса зарядка турӑм. Вот, сирӗн пата паян ҫиччӗ валли килес тесе тата иртерех тӑтӑм. Вот, анчах та хамӑн программӑна турӑм, зарядка турӑм. Вот, каран вара сирӗн пата ҫитрӗм. Руслан Анатольевич. Паллах, вӑл паянхи кун та кӗрешет, ун ҫавӑн пек кун пуҫлас пулать. Эсир паян кӑна ҫак зарядкӑна турӑр е кашни кун? Кашни кунах. Ну, маттурсем. Каласа кӑтартӑр-ха паянхи кун Чӑваш Енре каратэ спорчӗ мӗнле вырӑнта аталанать-и вӑл тата каратэпе хӑйсене туптас текенсем ҫак спорт тӗсӗнче нумай-и пирӗн Чӑваш Енре мӗнлерех ҫитӗнӳсем сире сӑмах тархасшӑн? Каратэ республикӑра лайӑх аталанса пырать тесе шутлатӑп. Вӑл ӑна курма пулать пирӗн ҫитӗнӳсем тӑрӑх та. Пирӗн республикӑра тӗрлӗ каратэ енӗсемпе тӗнче чемпионӗсем, Европа чемпионӗсем, Раҫҫей чемпионӗсем, спорт мастерӗсем нумай, чылай. Тата ҫӗнӗ ӑру вӗренме пыракансем йышлӑ. Ҫавӑнпа та каратэ республикӑра эпӗ шутлатӑп, вӑл тивӗҫлӗ аталанса пырать тесе тата вӑл тата ҫӳлти шала шая ҫӗкленме пултарать тесе. Мӗншӗн тесен ӗнер кӑна ҫак икӗ кун хушшинче, виҫӗ кун хушшинче, калӑпӑр, эрнекун, шӑматкун, вырсарникун пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрремӗш спорт шкулта вуннӑмӗш Российӑн каратэ кубӗ иртсе карӗ. Унта чӑваш команди пӗрле пӗтӗм. Медальсене шутласа, баллсене шутласа чӑваш команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Эппин пӗлтерет, паянхи кун кӑҫал эпир чи ҫӳлте Раҫҫейре. Саламлатпӑр, пӗрремӗш вырӑн тӗрлӗрен йышӑнма пулать. Кунта каласа хӑварас килет, хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫак Раҫҫейре кубока ҫӗнсе илес тесе 16 регионти спортсменсем тӑрӑшнӑ ҫапла вӗт. Тӗрӗс, 16 регионтан килнӗ тата пирӗн ҫывӑх патшалӑхран Казахстанран спортсменсем килнӗ. Пирӗн чӑваш команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паллах, эпӗ каласа хӑварасшӑн, карате вӑл паян республикӑра пирӗн версипе кӑна мар, пирӗн тӗнчери карате конфедераци версийӗ эпӗ аталантарнӑ, лайӑх аталаннӑ. Республикӑра ытти карате енӗсем те пур. Вӗсем те вӗсемпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, но эп каласа хӑварасшӑн, чӑн та эпир ҫак версипе, конфедераци версийӗпе Российӑра чи вӑйлисем тесе. Раҫҫейре регионсем ҫав тери нумай. Эсир манпа килӗшетӗр пулӗ тетӗп. Мӗн тери пысӑк чыс. Ҫакӑн пек Раҫҫей кубокне Чӑваш Енре выляттарса илтересси. Вот мӗнле майпа пирӗн тӑрӑхра иртеҫҫӗ ӑмӑртусем? Ну, куна мӗнле каламалла? Вӑрттӑнлӑхне уҫса. Эсир каларӑр, эпӗ Россия Федерацийӗн карате федерацийӗн президенчӗ тесе, эпӗ ертӳҫи. Ку ҫак карате конфедерацийӗн версийӗпе, паллах ӗнтӗ, эпӗ чӑваш чунлӑ пулнипе ытларах ӑмӑртусене хамӑр республикӑра ирттерме тӑрӑшатӑп. Тата кунта пирӗн майсем те лайӑх, майсем те лайӑх. Ҫынсем хӑнӑхса ҫитрӗҫ пирӗн патне ҫӳреме. Калӑпӑр, кубока 16 регион килчӗҫ пулсассӑн, чемпионат пирӗн ҫывӑхрах пулать, ҫывӑх вӑхӑтрах пулать, килес ҫул февральте пулать. Унта пирӗн яланах 35 40 регион килет. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Тӗлӗнмелле. Халӗ пирӗн телекуравҫӑсемпе сирӗнпе тӗплӗнрех паллашас килет. Чӑваш чунлӑ яш терӗр эсир хӑвӑра. Хӑш тӑрӑхра ҫитӗнеҫҫӗ-ха ҫакӑн пек пултаруллӑ? Хӑйсем суйланӑ ҫула парӑнса пурнӑҫ тӑршшӗпе хӑйсен ӗҫне юратса пурӑнакан ҫынсем. Ой, шутлатӑп, чӑвашра кашни кӗтесре ман пек ҫынсем пур тесе. Вот эпир иксӗмӗр те ларатпӑр, эпир тӗрлӗ районсенчен. Тӗлӗнместӗп эпӗ, Вячеслав Александрович, мӗншӗн тесессӗн чӑваш ҫынни вӑл сӑпайлӑ ҫын. Ҫапах та паян ир пулсан кӑларӑмра сирӗн пирки пӗтӗмпех пӗлес килет. Эпӗ Чупай ялӗнче, Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак спорт тӗсӗ патне хӑҫан килтӗр, мӗнпе илӗртрӗ вӑл сире? Ачаранпах, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ялта яланах акатуйсем иртетчӗ. Ҫак акатуйсенче пирӗн кӗрешме лекетчӗ тата пионерсен кӑвайчӗсем 19-мӗш майра яланах унта каллех пирӗн шкулта кӗрешессипе ӑмӑртусем иртетчӗ, яланах ҫӗнтерес килетчӗ. Вот аттепе пӗчӗккӗ пулсассӑн атте мана пиҫихи ҫыхса кӗрештеретчӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫланса карӗ кӗрешӗве юратасси. Тӗлӗнмелле. Халӗ сирӗнпе, Руслан Анатольевич, тӗплӗнрех паллаштарас килет пирӗн телекуравҫӑсене. Хӑвӑр пирки каласа кӑтартӑр-ха. Эпӗ ӗнтӗ Элӗк районӗнчен, Элӗк салинченех. Эпӗ ҫантах ҫуралса ӳснӗ. Тӑххӑрмӗш класа чӑваш турккӑлисене кунта Шупашкара вӗренме килнӗ. Вара ҫавӑнта вӗреннӗ чухне Вячеслав Александрович Тимофеев, ман тренер, карате илемлӗхне кӑтартма, ҫӗнӗ ачасене пухма показательное выступление ирттерчӗ. Ҫав мана ӗнтӗ питӗ-питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ҫавӑнтан вара каратэне питӗ юратса кайрӑм та халь, хальхи кунччен те тӑрӑшса тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Вӗренетӗп, ӑсталанатӑп, заниматься тӑватӑп. Ҫапла Вячеслав Александрович палӑртса хӑварчӗ, вӑл халӗ те кӗрешет терӗ. Ҫавӑнпа та эсир питӗ нумай ҫул хушши каратэре, сире ҫитӗнӳсем те нумай, ҫавӑнпа та кашни ҫитӗнӳшӗн эсир, мӗнле каламалла, пӗчӗк ача евӗр савӑнмастӑр та пулӗ халӗ. Ҫапах та, Руслан Анатольевич, эсир тӗнче чемпионӗ, Европа чемпионӗ, паянхи кун та кӗрешетӗр. Вот ҫак ятсене ҫӗнсе илнӗ чухне, ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ чухне мӗнлерех кӑмӑл-туйӑм пулчӗ сирӗн? Хӑҫан эсир ҫак ятсене ҫӗнсе илтӗр? Тӗнче чемпионӗ эпӗ 2 ҫул каялла Сербире Белград хулинче пултӑм. Ҫӗнсе илнӗ чухне ӗнтӗ питӗ савӑнтӑм, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак титула илме питӗ-питӗ нумай тӑрӑшма лекрӗ. Тренировкӑсенче кунне 2 хутчен тренироваться турӑмӑр. Пӗр чарӑнмасӑр Пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлерӗмӗр. Ӗҫлемелле, кӗрешмелле пӗрмай. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ӑмӑртусенче ӑсталӑха пуҫтармалла. Вара вӑл ҫамрӑк ҫитӗнӳ. Чун хӑвачӗ пулсассӑн та чун хӑвачӗ кирлӗ, вара вӑл ҫитет. Руслан чун хӑвачӗ ҫитет. Вӑл тӗнче чемпионӗ кӑна мар, та Европа чемпионӗ ма каламастӑн. Европа чемпионӗ, Европа, унччен тата Европа чемпионӗ пултӑм. Вӑл кунта хамӑр хулара иртрӗ, Шупашкар хулинче. 14-мӗш ҫулта. Вот. Мӗнле маттур сирӗн воспитанниксем тесе калас пулать. Мӗнле маттур сирӗн пата ҫӳрекен ачасем? Ну, мӗнле каламалла ӗнтӗ, чылайӑшӗ нумайӑшӗ килеҫҫӗ карате юратса, киносем пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ киносем, кӑшта карате ӑстисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ну, нумайӑшӗ шутлаҫҫӗ, вот килеҫҫӗ те вӗсем ҫав кунах карате ӑстисем пулаҫҫӗ тесе, анчах та кураҫҫӗ карате ӑсти пулма ҫул хыҫҫӑн ҫул, майӗпен-майӗпен ӑсталӑх ӳстерсе пырас пулать. Нумайӑшӗн чӑтӑмлӑх ҫитмест. Ун пекки те пур. Кам, камӑн чӑтӑмлӑх ҫитет, вара вӑл чӑн-чӑн ӑста пулать. Апла пулсассӑн ҫак спорт тӗсӗ вӑл ҫав тери нумай ҫынна илӗртет те, ҫав тери ҫирӗп ала витӗр суйласа чи чӑтӑмлисене кӑна кӑларать. Ҫавсем кӑна тухаҫҫӗ. Ну, вӗсем пур. Сӑмахран калӑпӑр, хам вӗрентнӗ ачасемех манӑн вӑтӑра яхӑн спорт мастерсем. Хура пичкисен мӗн чул хатӗрленнине шутлама та пӑрахрӑм. Вӗсем виҫҫӗртен тӑватҫӗртен иртсе карӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Эппин вӑл пӗлтерет массӑллӑ та нумайӑн та ӳссе пыраҫҫӗ. Чӑтӑмлисем те пирӗн сахал мар тесе каласшӑн. Ҫапла, эсир каларӑр ӗнтӗ, хура пиҫиххине тивӗҫнисем те нумай тесе. Эпӗ сирӗнпе паллаштарнӑ чух палӑртса хӑвартӑм, эсир сакӑр данлӑ карате ӑсти. Пирӗншӗн ҫак ятсем кӑшт ӑнланмалла мартарах. Руслан Анатольевич иртнинче палӑртса хӑварнӑччӗ, халь эпӗ кӑшт пӗлетӗп-ха. Телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха, мӗне пӗлтереҫҫӗ? Вот кашни ӳсӗмре тӗрлӗ пиҫиххи, тӗрлӗ дан патне куҫас тесессӗн мӗнле ҫитӗнӳ тумалла? Эп хӑратӑп халь каласа парсассӑн карате, карате вӗренме пыма пӑрахаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен саккӑрмӗштан ҫитме пурнӑҫа хурас пулать, ӗмӗре хурас пулать. Ну, каласа парас, каласа парас пулсас ҫакӑн пек. Пӗрремӗш дан илме сахалран та ҫичӗ ҫул вӗренес пулать. Вӑл вӑл патшалӑх звани мар вӑл, патшалӑх ячӗ мар вӑл. Ӑна патшалӑх памасть, ӑна хӑв майпен, майпен, майпен хатӗрлесе, ӑсталӑх ӳстерсе тӗрлӗ пысӑк комиссисене экзамен парса илетӗн. Пӗрремӗш дан илнӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул хатӗрленсе иккӗмӗш дан илес пулать. Иккӗмӗш дан илнӗ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул хатӗрленсе виҫҫӗмӗш дан илес пулать. Виҫҫӗмӗш дан хыҫҫӑн тӑватӑ ҫул, тӑваттӑмӗш дан ҫакӑн пек. Пилӗкмӗш дан пилӗк ҫул, улттӑмӗш дан ултӑ ҫул, ҫиччӗмӗш дан ҫичӗ ҫул, саккӑрмӗшне сакӑр ҫул. Халӗ эпӗ тӑххӑрмӗшне хатӗрленетӗп. Ман тӑхӑр ҫул кӗтес пулать, тӑхӑр ҫул хатӗрленес пулать. Дансемпе ӑнлантӑмӑр, пиҫиххисемпе мӗнле? А пиҫиххи вӑл ҫавӑн пек. Хура пиҫиххи пӗр илтӗм пулсассӑн, эп ӑна илнӗ калапӑр сӑмахран, 30 хӗр ҫул каялла ҫав, ҫав пиҫиххипе пиҫиххи ҫавах юлать. Хура пиҫиххирен вӑл пӗрмай, пӗрмай ҫыхнипе, пӗрмай тӑхӑннипе хӑй ҫине шуралса пырать. Вӑл ӗнтӗ ман шуралса ҫитрӗ темелле. Вот тӗрлӗ тӗслӗ пиҫиххисем пур-ҫке унта. Вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ пиҫиххисем вот Руслан каласа патӑр. Каласа кӑтартӑр. Вӗрентет ачасене. Вӑл ӗнтӗ мӗнле шутланать? Вӗренекен килет те ӑна шурӑ пиҫиххи параҫҫӗ. Вот. Вӑл ӑсталанса пырать, вӑл экзамен парать. Унтан вара вӑл сарӑланса каять. Вӑл ӗнтӗ шутланать тарланипе шутланать ӗнтӗ. Вара Японсем ҫав пек шутланӑ. Тарпа, тусанпа хуралса пырать тесе, шурӑран хуралса малтан сарӑхать тесе шутланӑ вӗсем. Таран оранжевый пулать ун хыҫҫӑн тепӗр экзамен. Сарӑ-хӗрлӗ. Да, сарӑ-хӗрлӗ, симӗс, унтан вара хӗрлӗ, хӗрлӗ, симӗс, кӑвак, хӑмӑрӗсем. Хӑмӑрӗсем каяҫ вара. Унтан тин хура пиҫиххине. Ҫичӗ ҫултан. Сирӗн хӑвӑрӑн мӗн тӗслӗ пиҫиххи? Манӑн хура пиҫиххи виҫҫӗмӗш тан. Мӗнле маттур! Халь тӑватӑ ҫул иртсессӗн, халь миҫе патне кайсан сӑмахран? Халь ҫулталӑк ҫитет. Ҫулталӑк ҫитет. Тепӗр виҫӗ ҫул кӗтес пулать, виҫӗ ҫул хатӗрленес пулать, вара тӑваттӑмӗш тана вӑл экзамен пама пултарать. Эпӗ пӗр те иккӗленместӗп, вӑл сире питӗ хисеплет, Вячеслав Александрович ҫавӑнпа та Руслан Анатольевичӑн та сирӗн хыҫҫӑн кайсах ҫакӑн пек малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем нумай пулӗҫ тетӗп. Сирӗнпех калаҫас килет, Руслан Анатольевич, малалла эсир ачасемпе ӗҫлетӗр. Миҫе ҫултан? сирӗн пата ачасене илсе килеҫҫӗ. Ытларах мӗн ыйтса пӗлеҫҫӗ, мӗн кӑсӑклантарнӑран сирӗн пата килеҫҫӗ. Вот шӑпӑрлансене пама хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ хӑрать вӗт-ха. Ыраттараҫҫӗ е пӗр-пӗр йывӑр кӑлтӑк тусассӑн хӑйсен сывлӑхне сиен кӳме пултараҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс калатӑр. Паллах, пӳлетӗп, каҫару татӑп. Чӑн та ашшӗ-амӑшӗ шутлаҫҫӗ, ҫапаҫҫӗ, тапаҫҫӗ тесе, а эпир унта вӗрентмесе капӑр тесе каласа парасла. Чӑн малтан ытти ҫулсем эпир ҫиччӗрен кӑна илеттӗмччӗ эпӗ вӗренекенсене. Халь ӗнтӗ тӑваттӑран та илме пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ачасем иртерех вӗренме пуҫласассӑн вӗсем тата мастерство вӗсен тата ҫӳлерех пулать. Японецсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем хӑйсен ачине ачисене виҫҫӗрен те вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Ҫуралсанах. Ҫуралсанах. Вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Вот. Ашшӗ-амӑшӗсем илсе килеҫҫӗ те, мӗншӗн илсе килеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем? Тепӗр чухне вӗсем урамра та ҫапӑҫаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫапӑҫма вӗрентесшӗн хӑшӗсем. Хӑшӗсем хӑйӗн лайӑхрах здоровье пултӑр тесе, сывлӑх пултӑр тесе илсе килеҫҫӗ. Анчах та ӑнлансах пӗтеймаҫҫӗ вӗсем, тӳрех ҫапӑҫтараҫ тесе шутлаҫҫӗ. Эпир унта тӳрех ҫапӑҫтармастпӑр, эпир унта вӗсене вӗрентетпӗр, растяжка та тӑватпӑр, алӑ урайсене тӗрӗс лартма вӗрентетпӗр. Вот, ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Тӳрех ҫапӑҫтарсан ҫав кунах ҫурри вӗренме пӑрахать. Ҫавӑнпа тӳрех ҫапӑҫтармастпӑр, ҫапӑҫтарма пултараймастпӑр та, мӗнле ӑсталӑх пулмасан мӗнле ҫапӑҫтаратӑн? Анчах та хӑйсем килне-килмен ҫапӑҫасшӑн пулӗ. Ҫапӑҫасшӑн, килне-килмен ҫапӑҫасшӑн. Анчах та ҫак каларӑм-ҫке, ҫапӑҫсассӑн каран макӑра пуҫлаҫҫӗ те, йӗре пуҫлаҫҫӗ те. Ну, пӗчӗккисем пирки паллах калатӑп я. Ҫурри пӑрахаҫҫӗ, мӗнле шутлаҫҫӗ, вӑл ҫапӑҫмалла япала, тутлӑ япала тесе. Ну, анчах та вӑл тутлӑ япала мар я. Ҫапла ҫав. Халӗ тата сӑнатӑп та пурнӑҫ темӗнле улшӑнса пырать. Пӗчӗкренпех хӗрачасене те пукане мар, машина кирлӗ, мотоцикл кирлӗ. Ҫавӑн пекех тата хӗрсем питӗ нумайӑшӗ ҫак каратэ ӑсталӑхне кӑмӑллаҫҫӗ. Эсир те ҫакна сӑнанӑ пулӗ-ха? Сӑнанах. Ман хамӑн икӗ хӗр. Вӗсем иккӗш те халӗ каратэне ҫӳреҫҫӗ. Пӗри тӑваттӑра, тепри улттӑра. Ҫӗнтереҫҫӗ. Ҫӗнтереҫҫӗ тата. Тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтереҫҫӗ. Калаҫҫӗ вӗт-ха, панулмийӗ йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ. Апла пулсассӑн сирӗн пуласлӑх ӳсет, сирӗн ӑру ӳсет. Ку питӗ савӑнтарать. Эсир вӗрентекен пулнӑ май, паллах, астӑватӑп, эсир хӗрсемпе те ӗҫлетӗр. Сирӗн, сирӗн пата ҫӳрекенсем хушшинче тӗнче чемпионӗсем те пур. Пур вӗсен хушшинче Настя Пирогова, Таня Крызакова, вӗсем тӑрӑшуллӑ хӗрачасем. Халь те вӗсем тренировкӑсене ҫӳреҫҫӗ, ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ӗнер те вӗсем кубок Раҫҫей кубокӗнче ҫӗнтерчӗҫ, чемпионсем пулчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Каратэпе пурнӑҫа ҫыхӑнтарни пирӗн телекуравҫӑсене, сӑмахран, мӗнпе пулӑшса пыратчӗ? Ну, тӗрӗссипе калас пулсассӑн эпӗ профессипе врач, тухтӑр эпӗ. Но карате вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ, пачах каларӑм, атте мана яланах кӗрештернӗ, эпир ачасем кӗрешсе, ялта кӗрешсе ӳснӗ. Тата хӑвшӑн, хӑвна хӑв сыхлас пулсассӑн, хӑвна хӑвшӑн тӑрасшӑн пулсассӑн, арҫын ачан вӑл яланах вӑйлӑ пулас пулать, хӑватлӑ пулас пулать. Ҫавӑнпа та вӗренме кайсассӑн та Очень карате ҫукчӗ, вӑл карате хатин кӑна килнӗ пирӗн патшалӑха, калӑпӑр, бокс, кӗрешӳ ҫӳресе. Вот карате килсессӗн паллах ӑна юратса пӗр унта ҫӳре пуҫларӑм. Вот Вячеслав Александрович атте яланах кӗрештеретчӗ тесе калатӑр. Сӑнасассӑн халӗ майӗсем мӗн чухлӗ? Ун чухне майсем пулман вӗт-ха. Ун чухне майсем пулман. Ялта нимӗнле кӗрешӳ секци пулман, тӗрӗссипе калатӑп. Урмарта пурччӗ, анчах та Урмар вӑл ултӑ ҫухрӑм утас пулать. Пӗчӗк ачасен кам унта утса каять, калӑпӑр сӑмахран, каяймастӑн. Тата ӗлӗк вӗт-ха секцисем питӗ сахал пулнӑ. Пӗтӗм районпе пӗр секци калӑпӑр. Район пысӑк. Секцине вара тренерсем суйланӑ. Эпӗ калӑпӑр, ҫӳхе ача пулнӑ пулсассӑн мана паллах илмеҫҫӗ. Ку ҫӳхе ача, вӑйсӑр ача тесе илетчӗҫ кӗрнеклӗ ачасене. Килме ҫукчӗ. Вӑл халь лайӑх. Халь тӗрлӗ-тӗрлӗ сӗнӳсем, вӗренме сӗнӳсем темӗн чухлӗ. Суйла кӑна. Унта каяс килет-и, кунта каяс килет. Ун чухне чӑн тесе тӗрӗс калатӑр. Ун чухне майсем пулман. Ну, анчах та кам кӗрешесен, вӑл вӑл ҫапах та шутлатӑп, хӑйӗн вырӑнне тупнӑ тесе шутлатӑп. Эпӗ те хам вырӑна тупнӑ тесе шутлатӑп. Кӑмӑл пулмалла апла пулсассӑн, кӑмӑл пулсассӑн. Кӑмӑл пулмалла, малашлӑх пирки шутламалла. Мӗн тесен, хӑв вӗренсессӗн, вот Руслан каларӗ, икӗ хӗр ачине вӗрентеп терӗ. Эпӗ те хам ачасене пурне те вӗрентрӗм. Вӑл атте-анне тивӗҫӗ тесе шутлатӑп. Ман атте тивӗҫӗ ачасене вӑйлӑ пулма вӗрентесси. Сирӗн миҫе ача? Вӗсем пурте хӑйсен пурнӑҫне каратэпе ҫыхӑнтарнӑ-и? Ну, вӗсем спортпа пурте калас сӑмахран. Ман ҫичӗ ача кӑна. Вӗсем пурте каратэпе ҫыхӑннӑ, пурте каратэпе вӗренсе ӳснӗ. Халь кӗҫӗнни улттӑри ӗнер мар виҫӗм медаль илчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑн. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ, шутсӑр савӑннӑ я. Вот ҫавӑн пек. Ну, эсир тӗлӗнмелле ҫын. Мӗн чухлӗ ҫитӗнӳ, ҫичӗ ача ашшӗ. Ҫавӑн пекех сирӗн тата ҫакӑн пек Руслан Анатольевич пек ачасем ҫӗршер те пулӗ. Эсир тӗлӗнмелле ҫын. Эп ачасене юрататӑп. Мӗнле пурнӑҫ вӑл мӗн? Вӑл хамӑршӑн пурӑнмалла мар-ҫке. Тӗрӗс ведь. Пурӑнмалла ачасемшӗн, пурӑнмалла пуласлӑхшӑн. Ҫавӑнпа та эп шутлап тӗрӗс тӑватӑп тесе. Килӗшетӗп. Ҫапах та мана вот сирте тата та ытларах эсир чӑвашла питӗ яка калаҫни, Чӑваш Енре ҫакӑн пек ӑмӑртусене ирттерни питӗ кӑмӑла каять. Ытти регионтан килекенсем чӑваш юрри-кӗввипе ҫавӑн пек парнесем йӑтса тухакан чӑваш пикисемпе киленеҫҫӗ пулӗ-ха. Пирӗн тӗллев эп шутлатӑп, пирӗн тӗллев хамӑр патшалӑха, хамӑр чӑваш халӑхне ытти Россия регионти пурӑнакансене кӑтартасси. Нумайӑшӗ вӗсем пирӗн патне килсессӗн кӑна кураҫҫӗ. Шупашкар хули пур, Чӑваш Республики пур, тӗлӗнмелле кунта ырӑ кӑмӑллӑ халӑх пур. Ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Маттурсем тесе калас килет, манӑн урӑх сӑмах та ҫук. Сире тата нумай-нумай ҫитӗнӳ сунатӑп. Эсир Ҫав тери нумай тар тӑкнӑ, малалла ҫак тара тӑкатӑр. Ҫитӗнӳ пултӑрччӗ. Кунран кун ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленмелле пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗрентекеншӗн вӑл ачан ҫитӗнӗвӗ чи пысӑк парне пулӗ тетӗп. Тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Питӗ хӑвӑрт вӑхӑт иртсе кайрӗ сирӗнпе калаҫса. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсене тепӗр хутчен аса илтерсе хӑварас килет пирӗн тӗпелте паян тӗнчери каратэ конфедерацийӗн председателӗ, Раҫҫейри каратэ федерацийӗн президенчӗ, сакӑр данлӑ каратэ ӑсти, Раҫҫейри тухӑҫри кӗрешӳ мелӗсен спорт маҫтӑрӗ Вячеслав Александрович Тимофеев, ҫавӑн пекех каратэ енӗпе тӗнче чемпионӗ, каратэ енӗпе Европа чемпионӗ, спорт маҫтӑрӗ, вӗрентекен Руслан Анатольевич Николаев пулчӗҫ. Тепӗр хутчен тайма пуҫ сире эсир пурришӗн. Чӑваш тӑрӑхне пин-пин спортсмена йыхравласа чӑваш тӗнчипе паллаштарнӑшӑн тайма пуҫ сире. Мӗн чухлӗ ҫынна ҫирӗп сывлӑх парнелетӗр, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑрататӑр. Ҫакӑншӑн сире питӗ хут ырлӑх пултӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Каласа хӑварасшӑн, спортпа туслӑ пулмалла, физкультурӑпа туслӑ пулмалла. Мӗн тесен халӑх калашле, эсӗ ӳтпе, пӗвпе вӑйлӑ пулсассӑн ӗҫсем те тӗрлӗ ӗҫсем тума пултаратӑн. Хӑв тӗрлӗ пурнӑҫра лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пултаратӑн. Чирлӗ пулсассӑн, айӑплӑ пулсассӑн эсӗ нумай-нумай ӗҫе тӑваймастӑн. Ҫавӑнпа та сывлӑха туптас пулать, хӑвата ӳстерес пулать. Каратэ вӑл ӳт-пӗве кӑна мар, вӑл чун хӑватне ӳстерет, вӑй парать. Каратэ кӑна мар паллах, тӗрлӗ кӗрешӳ, ну, тӗрлӗ спорт та тейӗпӗр сӑмахран. Ҫавӑнпа спортпа туслӑ пулӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Тавтапуҫ, Руслан Анатольевич. Эпӗ те Вячеслав Александрович Тимофеев пекех пурне те спортпа туслӑ пулма сӗнетӗп, хӑвӑр сывлӑха упрама сӗнетӗп. Вот. Кама интереслӗ, каратэпе туслӑ пулӑр тесе каласшӑн. Ҫавӑн пекех сирӗн тӑван районсенчен те питӗ нумай телекуравҫӑсем халӗ сенкер экран умӗнче лараҫҫӗ пулӗ. Вӗсем сирӗн ӑшӑ саламӑрсене кӗтеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Паллах, вӑл паллах, эпир пӗтӗм чӑваш халӑхне юрататпӑр. Вӑл ун пирки калаҫнӑ ҫук. Ну, анчах та вӑл Вӑрмар район тесессӗн вӑл тӑван пекех. Ҫавӑнпа каласшӑн, Вӑрмар район ҫыннисене пурне те юрататӑп, пӗтӗм чӑваш халӑхне юратнӑ пекех. Эсир кам патне Эпӗ ӗнтӗ пӗтӗм Элӗк районӗн ҫыннисене салам каласшӑн. Шупашкар ҫыннисене, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисене пурне те пысӑк-пысӑк салам. Мӗнех, ӑшӑ саламсем кирлӗ ҫӗре ҫитрӗҫ пулӗ тетӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем сире тухӑҫлӑ эрне, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Чипер юлар. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр, сывӑ пулӑр.